Ini adalah kursi tunggu yang ada di bandara guys, sebelum kita berangkat. Halo guys, ini bisa dilihat di jenjang lagi banyak penumpang yang antri buat masuk. Nah, kita harus antri juga di belakangnya ini guys. Di Indonesia kita harus budayakan budaya antri guys. Jangan sampai kita berdesak-desakan karena bisa nanti kita jatuh ke bawah guys. Ini jaraknya tinggi loh guys. Kita antri saja dulu, yang penting selamat. Ya, ini sudah mulai masuk ke dalam. Nah, itu ada pemeriksaan tiket oleh pramugari. Kita harus sediakan tiket dulu untuk diperiksa. Nah, ini tentengannya banyak sekali, orang ini mungkin lama diperiksa. Oh, tidak ya. Coba periksa tiket. Nah, ini tiketnya, Mbak. Oke, kita nomor 31. Nomor 31 ada di belakang. Di depan ini nomor satu baris itu ada 6 kursi. Aduh, cepatan Pak. Buruan ini. Aduh, si bapak lama kali. Guys, kita sedang menuju kursi nomor 31. Nah, ini masih di kursi 20-an. Kita lanjut ke belakang. Kita cari kursi nomor 31. Ya, ini guys, kita lagi mencari kursi nomor 31. Nah, ini sudah 28. Sudah 30. Nah, di belakang itu, di depan pramugari itu nomor 31-nya. Terima Pak. Duh, si bapak lama kali naikin barangnya. Nah, ini dia kursinya guys. Oke guys, sekarang kita sudah sampai. Kita sudah mau turun dari pesawat. Karena kita tadi duduknya di belakang, rasa kita harus nunggu dulu yang di depan keluar turun semua guys. Nah, itu bisa dilihat yang di depan sudah pada turun, jadi kita bisa lancar turun ke bawah guys. Nah, kita lewat pintu depan karena pintu belakang belum ada jenjangnya. Terima kasih juga Mbak. Nah, ini adalah jembatan dari pesawat menuju kedatangan. Nah, kedatangan itu adalah tempat para penjemput menjemput penumpang pesawat. Bagi kawan-kawan yang ingin menjemput saudaranya atau ingin menjemput anak familinya atau temannya, itu menunggu di kedatangan ya guys. Dan tidak diperkenankan untuk masuk ke dalam. Nah, petugas tadi tidak melihat kamera kita karena kita merekam di sini semuanya guys. Kebetulan ada di bawah itu ada kereta barang. Kita lanjut berjalan. Kita cari dulu yang namanya kedatangan. Lobby ini sepertinya cukup panjang guys. Nah, kita telusuri aja terus ya guys sampai menemukan kedatangan. Ya, para penumpang ini sudah pada sibuk menghubungi jemputannya. Karena kita belum ada jemputan, maka kita jalan saja dulu guys. Barangkali di depan nanti kita dapat jemputan. Ya, kita jalan terus. Bisa juga ibu nih. Sepertinya bebannya berat.
Kita bantu doa aja dulu guys. Lagi buat mampu. Mantus. Dah. Nah, itu sepertinya tulisan kedatangan sudah terlihat, arah panahnya ke kanan. Nah, jadi kita belok ke kanan, guys. Nah, itu dia kedatangan, guys. Kita turunnya lewat tangga aja, guys. Eskalatornya lagi padat. Atau kita juga punya kaki ya kan, guys, yang bisa berjalan. Sekarang kita mau menuju keluar nih, guys. Ya, pintunya dari sebelah kanan. Kita akan menuju ke sana. Petugasnya tidak melihat kalau kita sedang ngevlog, guys. Oke, nah di depan itu banyak sekali travel dan juga taksi dan bukan keluarga juga. Itu bukan keluarga kita, guys. Kita cari dulu tempat yang aman untuk duduk sambil menunggu travel, guys. Karena cukup letih juga dalam perjalanan. Apalagi saat di ketinggian itu oksigennya kurang, guys. Ini pengalaman bagi yang belum pernah naik pesawat. Nah, di situ ada kursi, kita istirahat dulu di sana. Kita istirahatnya di kursi itu aja, yang di dekat. Oke, udah sampai.